Yua anŭn ană tring plơi pla, kơ abih bang kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih plơi pla anai mơi ƀuh ră anai anŭn, mơi lu mơ̆ tơlơi hning rơngot ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih ta jĕ. Tăp năng dŏ čar Mi, đa dŏ Phần Lan, đa dŏ Canada, đa dŏ New Zealand, đa dŏ pơ Việt Nam, đa lu tơlơi rŭng răng hăng tơlơi hơdip ƀơ̆ng huă djŏp rơmô. Yua anŭn kâo ƀuh ră anai ayŏng adơi ah, kơ abih bang bruă. Đa rơdu ai ôh, wơ̆t pơ lŏn čar Việt Nam, wơ̆t pơ lŏn čar tač rơngiao. Đa lĕ bruă anai ƀu hmâo tơlơi dưi yua dah pô tơlăk pô dih, dih čơlah pô dih, yua anŭn yơh bruă ñu ka jing. Samơ̆ tơlơi anai kâo kiăng pơtă, met wa, ană tring plơi pla anih ta jĕ. Ƀing ih anăm pơmĭn mơsĕ anŭn, mơsĕ anŭn ôh. Yua dah tơlơi anai lĕ, gơmơi, pôl gơmơi, ƀing ih ƀu thâo ôh anŭn, ƀing ih bruă. Tơdah ih tui duah, tui sem, ih thâo bruă ih ƀuh jơlan, laih hơdip kơ bruă arăng ngă. Ƀu djơ̆ lĕ ayŏng adơi ta čơlah put dih, ƀôdah čơlah put anai ôh, ñu hmâo tơlơi dưi. Yua dah abih bang bruă, ñu či dưi tơlơi dưi. Yua dah abih bang bruă, arăng mă bruă, ñu hmâo ƀơrem ñu laih. Ană tring ƀôn lan ah, ană plơi pla. Kơ bruă anai lĕ arăng mă bruă, ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua kơ ih mơdrŏng, ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua kơ ih kơtang, ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua ih kơgơi kơnuk kơna ôh. Arăng mă bruă arăng djru hơnai 60 pơčar. Arăng gum gôp kông ngăn. Arăng khăp pap kơ ană Jrai bĕ, yua hĕ tring Jrai đe pơnah tơdŏ anih Tây Nguyên sui thun laih. Yua tui kâo hmâo ruai mă met wa ah, ih thâo mơ̆. Anŭn tơlơi anai ai ñu kâo ruai lu wơ̆t laih tơdah ih ƀu hmâo hmư̆ tôm lum ôh. Tơlơi hmâo ruai anai lĕ yua dah tơlơi đưm đă dah hlâo dih. Ƀing čar Mi, ƀing čar Prang, čar Mi, wơ̆t ƀing Yuan. Lu, arăng trŭn pơ hlơi pô trŭn pơ ta lĕ ñu đom hnưh kơ ta. Yua anŭn arăng hmâo tơña, ayŏng adơi tơña, yua hơget ih lĕ, ƀing Mi đom hnưh ta mơ̆, Prang đom hnưh ta mơ̆n, Yuan đom hnưh ta. Yua anŭn tơlơi anai kâo hmâo mơnit mông, kâo ruă ruai kơ lĕ, brơi ană met wa. Ayŏng adơi ta thâo, plơi pla ta ƀuh klă. Yua hơget ta ƀar lŏn ala anai arăng brơi mơnuih ñu yua hmâo tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn anŭn kơ̆t tŭ yua kơ ñu. Tơlơi phiăn anŭn lĕ kiăng tŭ yua ană mơnuih ta thâo hmâo tơlơi gum gôp. Ană mơnuih khŏm hmâo tơlơi tơluă gŭ, ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Ană mơnuih ta arăng, ta tơbiă lŏn ala anai lĕ. Mơ̆ng ơi yă ơi adon ta đưm dih, ñu arăng tŭ hmâo tơlơi phiăn kơ dŏ ta anai. Čim brĭm, hlô mơnơ̆ng, ăt ñu hmâo tơlơi phiăn ñu mơ̆n. Ƀai jai kơ ană mơnuih ta. Pơ tơlơi phiăn anai kơ̆t ta lĕ kiăng yua tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn anŭn lĕ ta mă hăng tơlơi kih kăl, hăng tơlơi hơdip kơ ta pô. Laih dơ̆ng rĭm čar pô mơkăn ta khŏm pô. Ƀu met yua met, ƀu wa yua wa, anŭn tơlơi yua tơlơi phiăn. Bơ tơdah sa čô mơnuih lĕ ƀu kiăng pơthâo tơlơi phiăn sơngă, ƀu kiăng tơlơi phiăn ôh, ñu mưč. Ƀu khua drơi ta mơ̆, ñu mưč mơ̆ ŏng mơ̆ yua. Ƀôdah phung ƀu rup rap ñu ñik ñik ñak, ñu čăm piêng, ñu mă mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu ngă. Anŭn arăng yua mơnuih ƀu tơlơi phiăn ôh. Yua anŭn rĭm sang, rĭm čar, rĭm anih ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn kơ ñu pô. Yuan pia luật pháp hiến pháp anŭn. Yua anŭn. Anŭn rĭm mơnuih anai ta brơi thâo anŭn arăng tui duah hăng tơlơi hiến pháp. Hiến pháp hă anai ih thâo met wa. Anŭn tơkơi kâo ruai kơ lĕ, ruai kơ lĕ ƀing arăng đom hnưh kơ ta. Yua anŭn arăng ƀlĕ yăm ta, tơdah arăng lăng arăng ƀuh kơ tơ video ta. Tơlơi arăng ngă sat, mă ur krao thun 2001. Laih truh ayŏng adơi ta djai ƀơi Kur, Campuchia, djai ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa ƀơ̆ng rơbung, ƀơ̆ng rơbung tah, măt rơbung mơ̆n, đa ƀơ̆ng čơning, măt kơ čơning, djai kơ čư̆ ruă, kiăng prăk tui gah plơi Sur, huyện Chư Păh, hmâo djai. Yua đuaĭ kơdŏp, yua ngă sat čăm truh tơlơi tlôn, ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀơ̆ng čơning djai ta krah lan. Đa lĕ ƀu hơđeh lĕ, kiăng kơ amĭ ama, đa ƀu tui gir ôh, kơ tơlơi kĕč kĕ, đa tơlơi kơƀah ia, đa kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa hmâo tơlơi djai mơ̆n. Yua anŭn tơlơi ruă ruai kơ tơlơi tơnap. Tui rơnŭk kâo anai lĕ, krah mơ̆ 40 thŭn kâo ƀuh mơsĕ anŭn. Ƀai jai kơ rơnŭk ơi yă ta đưm dih hlŏng anŭn tơlơi djai brŭ met wa. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tlaih čun anai lĕ brơi ta thâo klă. Kơ abih bang, yua hơget arăng kiăng djru ta. Yua dah arăng hmâo đom hnưh, arăng khăp pap ană Jrai brơi ta. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng ruă ruai anai ih thâo, Prang ñu trŭn pơ ta, đưm đă ta hlâo dih, ană Jrai brơi ta lu. Djai yua kơ Prang mơ̆n. Yua hiư̆m pă ta djai yua, yua hơget ta lĕ djai yua kơ Prang lĕ. Djai yua kơ Prang hiư̆m, ta kiăng tui kơ Prang. Ngă tơhan Prang mơ̆n. Nao blah Nhật. Ană Jrai Đêga ta djai yua mơ̆n. Tơ Prang đuaĭ kơ lĕ hiư̆m pă, Nhật tăng tết ñu trŭn pơ anai hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn yơh. Hưp Mi dong. Sa gưl lĕ. Ta djai. Yua kơ Nhật Prang trŭn pơ ta anai. Blah Nhật sa gưl. Samơ̆ truh Mi dong trŭn hiư̆m pă. Mi dong ta djai lu mơ̆n djai yua kơ Mi. Ta lĕ pô phŭn pô lŏn hiư̆m pă lĕ ta djai yua kơ arăng. Anŭn arăng tŭ tlah kơđi anŭn lĕ. Jing tơlơi arăng hmâo tơlơi hning rơngot arăng pap ană Jrai brơi ta. Ta hmâo hrăm hră mơar, hmâo rơgơi kơhnăk mơsĕ arăng ôh, ta pô phŭn mơ̆n, arăng mơ̆ng ta, arăng pia anŭn, asar breh, ƀôdah asar rơngot arăng, ta djai yua. Đa lĕ hmâo breh ƀơ̆ng ôh ngă tơhan, kiăng hmâo breh ƀơ̆ng djai mơ̆n. Dua gưl laih, Mi hăng Prăng ăt dŏ, ñu ƀuh kơ tơlơi anai, ană Jrai ƀing ta. Ta ngă hlŭn, ta djai yua kơ arăng. Yua anŭn arăng khăp pap, arăng kơ djru kơ ană Jrai ƀing ta. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn hăng arăng ngă bruă hăng tơlơi brem. Pơ rơnŭk Yuan anai hiư̆m pă. Rơnŭk Nguyễn Thiệu anai hiư̆m pă. Lu mơ̆ ayŏng adơi ta djai yua. Nguyễn Thiệu hiư̆m pă, lu hơget Nguyễn Thiệu anai djai lĕ, ta djai lĕ hiư̆m pă. Ta ayŏng adơi ta dŏ pơ dlai tlô. Gah Phrô anai dih anŭn ngă Phrô đưm đă đă hlâo dih. Djai pơ dlai tlô, thâo dŭm tuh, dŭm pô kơ mơnuih kơ djai. Phung hơđeh djai hơđeh, phung nê djai nê, phung dăm djai dăm, phung khua djai khua yơh. Lŏn anŭn. Sĭt truh ta anai dơ̆ng ta rơnŭk hiư̆m pă lĕ. Rơnŭk ta anai dơ̆ng. Ta ayŏng adơi ta dŏ djai lu mă, djai ñu mă, ñu ngă sang krư̆. Ñu pia ta krư̆ pơ adih, Nam Hà, pơ Hà Nam, Xuân Phước, Nghệ An, lu anih anih pơkŏn dơ̆ng. Ñu pia anŭn prê, prai kơ ană Jrai ƀing ta. Ñu hmâo krư̆ ôh, kiăng ôh ayŏng adơi. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp, ta hơnai, ta ƀuh hơnai arăng mă bruă kiăng hmâo brem. Anŭn anai ayŏng adơi ta tŭ ai yơh, ră anai. Tŭ ai lĕ bruă anai pơčang kiăng ta, đa lĕ yua tlah bruă anai, đa lĕ tơm lĕ yua wia mơthom ƀơ̆ng prăk yơh. Gŏp yua mơthom ƀơ̆ng prăk, ƀu djơ̆ wia mơthom ƀơ̆ng prăk, gŏp ñu ƀơ̆ng prăk. Yua anŭn anai bruă ta pơčah hĭ, ƀu thâo či, ƀu djơ̆ ôh mơ̆n wia yơh. Tui mơi hmâo ruă ruê ayŏng adơi plơi pla, ƀu tơpul kơ mơi lĕ ruê. Kơnơ̆ng ôh prăk, ƀu djơ̆ liên quan kơ bruă kơđi čar ôh, prăk kơnơ̆ng mă sang anŏ đôč, ƀu djơ̆ liên quan kơ phat kơđi đôč ôh. Yua anŭn ană tring ƀu lĕ brơi kơ ih thâo klă. Ră anai kơ abih bang yua hơget lĕ, yua mrô sa, hơnai lĕ, ta kiăng thâo klă. Ta lĕ luh, hăng tơpul Campuchia hmâo plư kơ ta. Yua anŭn si, lĕ tơ Hun Sen anai hmâo cơ hội tơdah ih tui duah, tui sem hŭt kơ ruê ƀu gao ôh, ih tui lăng video Campuchia ñu kiện cáo kơ wia mơthom. Yua mă tơngan hăng sang si. Anŭn anai sang si lĕ bruă ñu anŭn lĕ ñu hiư̆m pă kơ bruă ñu ngă ñu lĕ yŭng hă, ƀôdah ñu hăng tơlơi khăp sĭt nik hă. Ta ƀu thâo mĕt wa ayŏng adơi ƀing ta. Yua kiăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, lĕ tơlơi phiăn pô guai. Ta lĕ lĕ, ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn quốc tế lĕ chấp thuận hăng tơlơi guai biên giới. Pơ mơ̆ng anŭn hmâo, kah anih tỉnh Mường Lung, tỉnh Sông Priêng. Hơnai lĕ arăng tơm guai kơp mŏk, hlâo dih hlâo dih hmâo suă mơ̆ lăm 2004 anŭn lĕ. Arăng suă hmâo arăng mă, arăng tơkrư̆. Yua kơ lĕ mă, jing tơlơi phiăn quốc tế yơh, arăng brơi mă kơ mơnuih anŭn. Yua anŭn. Samơ̆ kiăng ta yua ayŏng adơi mơnuih ta Yuan pia anai nhẹ dạ cả tin, ta hmư̆ yơh arăng brơi ta hiam klă anai dih ta tui jing abih bang bruă hơnai lĕ, jăk Yuan mơthom anai lĕ. Jing ñu ƀu đĭ pia tui ôh. Anŭn ră anai arăng lu ayŏng adơi ta prăp mĕt hăng anai kiăng nao ƀơi kơnưl kơ prŏng pơčah nao hăng tơlơi kih kal tơlơi phiăn mơnuih. Lĕ tơ̆ng nao hăng tơlơi gum gôp, nao tơlơi pơlir. Anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp brơi ih thâo, mă bruă ră anai, arăng mă bruă ƀu djơ̆ mă bruă kơ tơpul dih ƀôdah tơpul anai. Arăng mă bruă čung, Yuan lĕ čung hăng wơ̆t, wơ̆t tơlơi đaŏ hăng tơlơi kih kal kơ ană mơnuih. Lĕ tơ̆ng ta brơi hmâo arăng brơi hăng tơlơi phiăn kơ tơpul. Yua anŭn. Anŭn tơlơi mơi kiăng pơdah anai mĕt wa ah, ta ƀuh lŏm ta hăng tơlơi hơ̆k mơak. Lĕ tơ̆ng ta hmâo tơlơi čang rơmang prŏng ƀing ih anăm tŭn lĕ anăm wơr anăm huĭ. Nĕč kơ tơ̆ng ayŏng adơi plơi pla tơpul ôh, anăm huĭ ƀing tơpul rŏh kơ ñu krao ôh. Tơdah ñu kiăng ngă sat ih, ƀôdah ñu kiăng prai ih, sa hrơi tơi, wơ̆t khua ñu pô yơh, či tŭ nua. Hlơi khua ñu anai, ră anai hăng sơkai, trưởng công an hơnai, trung ương hơnai ră sơkai ông Tô Lâm. Mrô sa tơdah ñu čăm ƀing, anăm ih, anăm khai pô dih, khai pô anai, ih thâo mă anăn anai anai. Mă anăn Nguyễn Phú, lĕ ông Tô Lâm anŭn yơh. Brơi pơ kơnưl pô phat kơđi, mă prăk ta ñu. Yua ñu mơ̆ brơi pơtrŭn. Mă Tô Lâm, lĕ rơmă sơkai pô prŏng ñu lĕ Nguyễn Phú Trọng, ƀing ñu đơi yơh. Brơi prai kơ ană Jrai ƀing ƀing ta. Mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah anai, kiăng ta ih thâo. Brơi abih bang bruă, arăng mă bruă anai. Anŭn lu ayŏng adơi ta ƀu dŏ čar ñu kar kaĭ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai sa tơlơi hrăm kơ ta mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tui mơi kâo hiăp mơ̆n ƀing čar ñu hlâo dih. Anŭn kâo dŏ pơ Việt Nam dih. Hlơi lĕ tah lĕ, tơña công an tah. Hiư̆m ta thâo kơ công an lu mơnuih công an. Kơnơ̆ng thâo mă hơčâo dua đôč yơh. Pơ công an ñu tơña ta ñu mă ta lĕ điều tra ta lĕ ƀu djơ̆ ñu mă ta lĕ hơčâo ñu. Mơguah công an anai điều tra ta. Mơguah anai công an điều tra ta. Anh B, anh C điều tra ta. Tui tui ñu, tui tơpul ñu. Hiư̆m ta thâo anăn tui anăn. Samơ̆ ƀing mơ̆ng rơngiao dih ayŏng adơi tơ ñu mă trong số lĕ kiăng ƀơi brơi anăn pô anh A anai tah, anh C anai tah. Pơ rĭm blan rĭm thŭn hiư̆m mơ̆ anăn thâo djă anăn. Mơi kơ thâo djă mă anăn hơčâo mơ̆ng glông đôč yơh. Công an thôn, ƀôdah công an xã, công an tỉnh, công an huyện, kơnơ̆ng čô, čô mơ̆n yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ta mă bruă hmâo mơ̆n ta ayŏng adơi abih bang ta wơ̆t kâo, wơ̆t ih hmâo mă lu mơ̆n ta kơƀah. Hăng tơlơi ta mă, hăng tơlơi anăn ta ngă sat, anai čri bê anăn ta anai. Anŭn anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tŏ mơ̆ng anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀing ñu nao pơ sang ta, kơnuk kơna. Ƀôdah thôn trưởng ñu pia nao pơ sang, anai čri bê ta. Ƀôdah ñu puă, ƀôdah ñu nao mă, ñu čăm ta. Ih thâo mă anăn thôn trưởng, ta ih thâo anăn, ta ih thâo anăn ñu mă anăn thôn trưởng anai yơh. Leh dơ̆ng mă công an xã, ƀôdah anăn ñu anh A, anh B. Kơ hmâo tŏ anŭn. Ƀôdah Nguyễn, ƀôdah Xuân, ƀôdah Nghĩa, anăn ñu. Kơnơ̆ng mă anăn ñu anŭn, leh mă công an tơ lĕ trưởng ñu dih yơh, ông Tô Lâm dih yơh brơi. Leh dơ̆ng Nguyễn Phúc ƀôdah Nguyễn Phú Trọng. Ƀing ñu dih yơh brơi ngă sat kơ ta. Ta kơnơ̆ng pơit ƀu jăp ñu brơi ñu ƀu lăng. Ƀu djơ̆ ôh ta mă lia ta anăn abih công an ta ƀu thâo kơnăl ôh. Yua anŭn luật răng quốc tế, hơnai arăng mă bruă anŭn Yuan pia nói có sách mách có chứng. Brơi kơ ñu djai ƀơi mơta luật quốc tế. Leh kơ kơdih anai, ñu sơdom mơnuih Tây Nguyên ta, ñu tla. Kơ abih bang bruă ñu kông ngăn ta, mơnuih ta, hăng tơlơi tŭm ñu krư̆ mang, tŭm ayŏng adơi ta djai. Yua anŭn. Anŭn anai yua ană čri bê ta, ih ƀuh, mơ̆ng đưm đă hlâo dơ̆ng. Ta kăn nao krư̆ ƀing Yuan Hà Nội ñu trŭn pơ ta dih. Ta kăn pơdjai lŏm ƀing Yuan miền Bắc ñu nao pơ ta. Ta tŭ jum hơăi dih. Hmâo asơi ta brơi asơi, hmâo añăm ta brơi ƀơ̆ng añăm. Ƀu hmâo lŏn ta kiăng brơi lŏn kơ ñu. Ƀu hmâo amĭ ama ta brơi ñu iâu ta amĭ ama mơ̆n. Tŭ pĭt kơ ñu, čem rông pĭt kơ ñu. Samơ̆ ră anai lĕ ñu pơdjai kơ ta tơ̆ng mơ̆n. Yua anŭn met wa, yua anai ta ƀuh. Ta ƀu hmâo mơak samơ̆ ta pran. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai kâo brơi ih thâo klă, yua dah arăng mă bruă hăng tơlơi gêh gal, hăng tơlơi tŭm tŭ tŭm đơr, ta hŏk ăt, ta anăm kơdŭn. Tui ƀing ih lĕ tơdu, anăm tơdu, abih bang bruă hăng anai lĕ. Hlơi gir, hlơi run, ñu či ƀuh kơ abih bang bruă ñu ngă. Đa lĕ mơi anai tha yơh, mơi anai dŏ mơhuĭ mơ̆ ră tah. Đa lĕ mơi tha yơh, mơi ngă kơ̆t tŭ yua kơ mơi, ƀing gih tơ sơdai gih ngă ƀing gih. Tơlơi anŭn yơh pơtŭ kơ ayŏng adơi, tơlơi anŭn yơh pơtlưh kơ ană čô ta pô. Tơlơi anŭn tơlơi ta hiăp mơ̆ng kơnơ̆ng ta pô pơai pơtŭ ană čô ta pô, kơ kơdih ană čô ta pô ih ñi kơ ta. Tơ hmâo kiăng bruă ta kơnh hă ƀôdah pơgi. Mơ̆ng anŭn ta hơdơ̆k lĕ mơ̆ng pơčang. Anŭn lĕ, tơlơi djai, tơlơi tơnap yôm bah ta sosel. Tơlơi mlâo ta pô yôm mơ̆ng bah. Tơdah bah ta thâo. Tăp năng tơlơi mĭn ih wăt ta mơ̆n. Samơ̆ pran jua hơđơ̆ng, ih anăm pơdah kơ ayŏng adơi ană čô ih thâo. Ih lĕ ôh ană čô ih ngă wĕ, hmâo pran jua adơi mơi, mơi grŏng ƀơi tlôn đôč kiăng mơi rơbat, mơi pơčĕ nao ia mơi pơtŭ yua mơi tha leh. Ih lĕ ih mơi mŭk kal. Samơ̆ ih lĕ hiư̆m ih hiăp kâo, ih lĕ. Mơi anai tha leh, mơi anai kơ̆t tŭ ngă, tơdah ngă mơi kơ̆t tŭ yua kơ mơi dơ̆ng. Tŭm mơi či hơdip dơ̆ng. Čang čê anai mơi ƀuh Yuan mơi hơdip Yuan. Ƀuh Mi mơi hơdip Mi. Tơlơi anŭn yơh, ană čô čĕ Israel adơi ñi kơ ta pô. Anŭn tơlơi hơdip ta pơmĭn lah hơdip lăn hơdip ƀu đač, ƀu djơ̆. Ta hơdip ta khŏm hmâo bruă ngă. Tha bruă mă tha mơ̆n. Ƀing hơđeh, sơdai bruă mă bruă sơdai mơ̆n. Anŭn pơhmutu ană mơnuih ta, plŭt mơ̆ng hlŏng mĭ gơ̆t, ta ngă, plŭt hlŏng mĭ ta, ih thâo lan, ih thâo rui, kiăng thâo rui ih tŏk bat dih yơh. Brơi ih thâo bat gơ̆t, ih thâo neh hrăm hră. Brơi ih thâo hră gơ̆t, ih thâo bruă mă. Brơi ih thâo mă gơ̆t, ih jing sa čô arăng iâu ama. Anŭn yơh, kiăng jing sa čô ama kơ iâu, ñu ta mơnuih ta arăng hmâo iâu tlâo anăn. Mrô sa arăng iâu anăn ta. Mrô dua arăng iâu anăn, anăn ama. Ta anăn tui ama anai, ama B. Brơi tơdơi arăng iâu ta, ơi anai, jing tlâo anăn. Yua anŭn ană mơnuih ta hơdip lăn, anŭn tơlơi yôm kơ ta, ta thâo ngă nanao nanao, ayŏng adơi. Ta anŭn kơtŭn anŭn, anŭn sa ta. Anŭn mơ̆ng anai kâo kiăng pơdah ruă ruai brơi rĭm čô thâo, ta tring, brơi ta ƀuh klă thâo mơ̆n kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Anŭn kơtŭn sa ta pô. Yua dah bruă anai rĭm hrơi mông, arăng brơi đĭ. Biă mă mơi kiăng pơdah wơ̆t mlam, wơ̆t hrơi samơ̆ mơi rŏk kơ pap ñe, mơi ôh hmâo prăk tuh ôh kơ arăng. Yua anŭn mơi pơdah mă hrơi, dua, klâo, pă, ñu đeo đuč. Samơ̆ biă mă ñu kŏt mlam mơi kiăng tuan kâo anai mă hơnai gah hơnai công ty Eurobi hơnai ñu đóng thuế mơ̆ kơ mơi. Đóng thuế hơnai hlâo dih 2020 ka hmâo đóng thuế mơsĕ anai ôh ayŏng adơi. Anai lĕ ñu đóng thuế. Ka ƀu lĕ mơi đóng thuế kơ sang, lĕ mơi đóng thuế kơ ñu iâu anai thuế cước anŭn dŏ. Brơi phak hơnai. Abih bang thuế sel. Yua anŭn rơnŭk ta anai ta ƀuh tơlơi rơgơi kơhnŏk kơđăp arăng anai anŭn. Leh yơh ta abih bang samơ̆ abih bang bruă mơi nao tơlơi gir. Đa ayŏng adơi mơi dŏ anai tơnap tap anai pă bruă prăk prăk hmâo ôh. Hiư̆m pă lĕ, đa yua wĕ, yua kih biệt thự arăng. Đa yua mă bruă anai gum gôp prăk. Thâo tuh jia kơ arăng. Anŭn kơ mơi dưi ngă prăk, tơdah mơi hmâo prăk ôh mơsĕ anŭn. Sĭt mơi dưi ngă sat tat kơ ôh ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni, kâo pap ñe kơ abih bang ih, mơi thâo ih dŏ tơlơi tơnap tap. Samơ̆ tơlơi tơnap tap ih anŭn anăm pơdu pran ană čô ih. Yua dah srơi tơi. Mơ̆ng kăl, ta khŏm brơi kơ ñu nao, khŏm ñu nao hor hur har, brơi ñu thâo hluh kơ bruă kơđi čar, brơi ñu thâo krăn kơ amĭ ama, ñu thâo ƀuh jơlan ơi yă, hơdip đưm đă thâo dih. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ ta ƀăn ih, kâo hmâo mơnit mông, kâo ruai lu hloh dơ̆ng ayŏng adơi ah. Bơni abih bang kơ djuai mơnuih hơdip lăm čar Tây Nguyên, wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ anih tơnap tap, wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ hmâo tơlơi rơngai laih. Čar Mi, Canada, New Zealand, pă čar Prăng dih, đa lu čar kăn dơ̆ng, bơni abih bang kơ ih.